MP Horensing Bey, Panjan to Tarapung ali nangbonaipo pu alangli nong-e ke-e anong-elo. Si MP Horensing Bey kachechak ateng pen chepapleng thekthelo ma? Panjan Poisa Ingti arong Donmekar thurpak si rong atovar lekbur lekbor chepaklam pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Poisa Ingti arong arong isi Donmekar kedo-an sarmar sarpimar thurpak si methang arong atovar lekbur lekbor kachepaklam pon mate rong atovar ingthirjir nangji pusi rong atovar kesoi asai keklem pon. Pudamlo putangte Nilip constituency arlo ke MAC Pobitro Rongpi methang arong angbonglo lapen methang ahem thekup matlo. Athema pi apot ma pulotangte labangso atovar ebeng anke interlocking atovar semar pon-etlo. Sitame kasemar patang pipedet pen ajok non abangke sai jokje pen rong asor sarmar sarpimar thurpak amatsi pini ke truck pen sangti arlong pen tovar along kacheklamkle adim an sangti arlong kethok padopon. Labangso along pen kejong pon nangkok ke athe non amat KAAC along ajakong kedodun ke Nilip pen kachotoidun ke MAC Rongpi asangho ta inutlo. Bonta lapu nelitum arong Panjan Poisa Ingti arong anke nangli hem kedam atovar amatlo sitame nangli lapu-an charkok rok repin ke nelitum Panjan Poisa Ingti arong asor ke ningdukpik khangjanglo puta chethan pon. Lasi pini labangso along pen jong pon MAC Pobitro Rongpi aphan kedamtang aningkan pen batai hini aphong KAAC along seranghoi pangnidun-etlo. Lasi MAC Rongpi asangho jongsi election apor ahut alamchak pen chepapleng thekthe le pute mo nelitum rong asor thurpak pen nangli hem atovar agate along sodak pen nangkachesong ahut ke nangli methang adai apotlo pule chemathanon pusi Poisa Ingti arong rong asar Borson Ingti lapen rong asor atum ningjepon. Lapen adunthu jongponthu lapu Panjan Poisa Ingti arong along nangke-etan along-e ta MP Horensing Bey arideng pensi vantanlo. Sitame pini arni anta Tara Aji mate Tarapung atovar ke ku-e banta takdam bak bepinlang. Lapusi aningkan aningkan ta pedambom peparbomlo. Lasi lapuson akam ke BJP arat chari asong atum ta rat aphan kachongthui kachobai loklok akam pen ke ington melo pusi social worker Bikha Tokbi jongpon. Adunthu Nilip MAC Pobitro Rongpi jokta Nilip arat aphan lapuson kachobai thaplok akam ke ingtonnon puta than pachini ponthu. Nilip pen Moses Teron abirta, NN Barta Local. Dak chetong korte atum aphan kardom pilo. Aphi neli kaningje alam lason ajat ho. Lahelo MP Horensing Bey, Panjan to Tarapung ali nangbonaipo pu alangli nong-e ke-e anong-elo. Lang-iknon rat atum. Lasi MP Horensing Bey kachechak ateng pen chepapleng thekthelo ma, laso alam abangsi neli nanglitum media akorte atum along karju alamthe. MP Horensing Bey ajakong avedetlo ma, Panjan to Tarapung laso ali chepaplengdetji aphan alangli nong-e e-etlo, pen kene chiklo jonthom angbong patangji pusi alangli ningje rek athengno. Dak ahelo rek athengno si alangli ningje tekang. Lasi MP Horensing Bey la-an ajakong kave MP lo ma, lasi neli pudamji. Lasi alangli jongsi jakong do, alangli jongsi jakong chepherangjilang pulote apor dolang. Non chiklo jon jonni angbong nangklemji le pulote nangklem piprap noi, lasi neli ke kachiningridun nanglitum pini a-media akorte atum along. Lapen ke nelitum akesung do, nelitum okol Panjan Poisa Ingti asordet kali, Tarapung asor sungthulang nelitum aparte. Nelitum ta sunglo, nelitum ali kehingno si pini ta ali kebonailo. Nelitum ladak pen 15 kilometer do, keso ke-un-e pulote kachepon nangji. Ihi chepon nangji Chokihola block, ihi chepon nangji Rongmonghat Model Hospital. Nelitum ta keso ke-un-e, mane so-arlo atum akeso do, delivery akeso do pulote nelitum kaita kachinghor nang, kaita lason kacharthang nang, lasonsi nelitum akesung pho. Lason athaksi Tarapung asor jok sitame nanglitum media akorte atum ta theklongji lapen Karbi Anglong arat atum ta theklongji, chiniji. Kaita alangtum ja-e pensi keso ke-un-e kachepon, arlosomar akeso punon sitame alanglitum kacharchong loksi kepon. Lasi laso abangke chetherak nangji, District Council kachari, CEM, EM, MAC, lapen ke MP, alangli kechak vek abang sitame alangli chematha nangji, alangli ning chebi nangji, alangli therak nangji apotlo. Lapen ke neli choningrilo, Non jongsi tame kasorsa alam kali, kachethan alam si neli ningje chot. Lasi nangli jongsi kachechak ateng pen chepaplengji le punte apor dolang. Nelitum along election apor vang amat ason ason kachechak tekang pu abang nelitum dorlo, nelitum choklo, la-an ta melo. Lasi nangli kachechak ateng jongsi chepaplengji pute apor dolang, non chiklo jonni angbong laso akam Panjan to Tarapung ali abang nangchi-otji aphansi neli ahin pen choningrilo, neli lam seta ansi rip-ik cheklo, kardom. Nanglitum apor chipi pen nana kelo Poisa Ingti arong Panjan ban Nilip angkang along kevang apot akero pi parpiklo. Neli ahok Poisa Ingti arong asor kali tema, puvoiphit sitame rat asai keklem arjir dingklui pen lo. Apotsi non tame laso asai along ta neli nangchetongdun long apot ning aronglo, pen pini laso amei along pen neli jok tame isi ning dukdun abang lahelo. Je Shri Horen Sing Bey pu ladak tok-ikdaklo, lake nanglitum ta theklonglo. Lapen ladak amen do-etlo, MAC Pobitro Rongpi, Winson Ronghang, lapen Chris Rongphar, latum amen dak nangtum theklonglo. Si laso along-e kesom ke lake non kali, MP haidet pen lahelo keklemcheng akam lo arkom bon. Non pen le nangkesom kali. Tangte la-an arji keding pen alangli non anta kue ban tak vak avelang. Borpung, Tarapung, Panjan lapen la Nilip ahavar atum aning kethe, aning ke-arong. Alanglitum pini poriborton amen ke-en pen lason rat aphan kachongthui abang ke ingtonnoi pusi neli ahin pen nanglitum through media hoi pen choningrilo. Lapen rong asor ludet lomdet pu amat aning haling lason along-e nangsom pekok pekak pen nangchongthui rinot. Poriborton pulo tangte lason kachongthui abang ke poriborton pu nelitum kroi un-e. Neli keso ke-un-e ponpik, Nilip dak lom lama rat atum aphan, lasi neli keponbom ahut kechini ateng pulo tangte keso bikhekkoi delivery case. Tovar abeng amahang kethek pon ta do-olo. Tovar kaheno pen ajoine, tovar apen amatsi gari ambulance vang ahe. Lason ke nelitum Panjan asor atum aphan ta ne vi nangnelo. Lasi akehai Pobitro Rongpi local MAC lo, alangliphan ta choningrilo. Alangli jok sitame rat atum akemang lapen rat aphan akachechak alam puthot chematha thura, akehai Horen Sing Bey non dobom a-MP akehai aphan chingvai damra, chethan damra, laso akam abang non chiklo jonni angbong angthek nangchepaklangpo asonte dak arat atum alangliphan aning kangsam dojilang lapen aning kachirui dojilang. Bonsitame jongsi alangli akehai Pobitro Rongpi jok sitame thangnat step akeme kedeng ave pulo tangte rek atum aphan ta, voters atum aphan tame monomphi ke adai pipedet non pusi pini amei ba pini nanglitum through media hoi pen neli choningri dun-iklo, la-anchotlo neli lamthe, kardom.